Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Мар сярысь иворто нырысь вакчияк. Калык фронт огазеяськонлэн ёзчиосыз элькунысьтымы тужгес сюлмаськытӥсь юан-ӵектонъёсты Элькун тӧролы веразы. Культура удысын ужасьёслэн ӧнер нуналзы улсын шаерысьтымы тужгес азинлыко тыршисьёсты сӥё-дано ужрадын пусйизы. Туала улонын кылдӥсь учыръёс но адямиослэн со учыръёсын асьсэды воземзы. Сыӵе пуштросо выль комедия дасяз учкисьёсызлы Удмурт театр. Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов мур куректэмзэ вераз Кемеровоысь вузкарон центрын тылпу дыръя быремъёслэн чыжы-выжыоссылы. Тодады вайто, 25-тӥ южтолэзе, интыысь дыръя 16 час котырын, ӝуаны кутскиз Кемеровоысь «Зимняя вишня» вузкарон центр. Быремын 50-лэсь трос адями, со сяна 10 мындаез эмъяськонниосы интыямын. Та дырлы иворъёсъя. Мур куректэмме верасько Кемеровоысь вузкаронниын тылпу дыръя бырем муртъёслэн матысь адямиоссылы но чыжы-выжыоссылы, шуиз Александр Бречалов. Кемеровоын учыр бере элькунысьтымы вузкарон центръёсын эскерон ужъёс ортчылозы. Со сярысь вераз Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациенызы кивалтӥсь Сергей Смирнов. Озьы ик со ивортӥз, Кемеровоын быремъёс пӧлын Удмуртиын улӥсьёс ӧвӧл. Калык фронт огазеяськонлэн ёзчиосыз элькунысьтымы тужгес сюлмаськытӥсь юанъёсты Элькун тӧролы веразы. 16 ӵектонъёс пӧлын пӧртэм ӧръёс кутэмын. «Доступная среда» программалэн улонэ пыӵамез, чагыр эстӥськон кыскон. Озьы ик инкуазен герӟаськем ужпумъёс но. Кылсярысь, чакламтэ интыосын, жуг-жаг куян интыосын нюръяськон. Калык фронт огазеяськонлэн ёзчиосыз 200 пала сыӵе интыосты пусйизы. Пумиськонын верамын вал трос нылпиё семьяослы музъем кесэг люкылон уж но. Ӵемысь лэсьтӥськыны висъям интыосын дыкужым но, ву но кыскемын ӧвӧл. Та пумысен Александр Бречалов ёросъёсын инвентаризация ортчытыны ӵектӥз. Нош каръёсысь азбаръёслы дизайн-проектъёсты лэсьтон уже студентъёсты кысконэз умоен лыдъяз. Озьы Ижкарысь монтажной техникумын дышетскисьёслэсь тужгес усто ӵектосъёссэс улонэ пыӵатозы. Шаерын гурт интывылъёсты азинтон программа улсын гуртъёс пыр ортчись автомобиль сюресъёсты лэсьтон азьланьтӥськоз. Туэ уж 18 интыосын мыноз. Огъя 95 иськемлэсь ятыр сюресъёс тупатӥськозы. Соин ӵош сюресъёсты возён гурт поселениослэн но валтӥсь ужпумзы. Пичи Пурга ёросысь Уром муниципал кылдытэтын туэлы тупатон интыосты юнматӥзы, туэлы тупатыны чаклам интыосты. Сюресъёсты лэсьтонэ тол вылтӥ шыръям 100 сюрс манет коньдонзэс кутозы. Туж трос тупатыны, потому что кудӥз вань сыӵе ульчаосмы на, кудаз туннэ потыны уг луы вообще, вань 2-3 километрлэсь ятыр ульчаос вань. Вань лэсьтэмын, кудӥз ульчаос, тани Пуны гуртын вань ульча лэсьтэмын, но до конца вуттэмын ӧвӧл. Малпаськом, кызьы ке но каллен йылпумъялом. Арысь аре пичиен-пичиен лэсьтыны турттӥськом. Удмуртиын «Нюлэс» форум ортчиз. Со Россия йӧскалык ужрад. Одӥг интые нырысьсэ люкаськизы нюлэсэз утёнэн но сое уже кутонэн герӟаськем муртъёс. Ижкарысь калыкъёслэн эшъяськон юртазы 20 улосъёсысь ӧнерчиос лыктӥзы. Огдыре вить секциосын ужазы, нюлэс удысэз котыр ласянь эскеризы. Огкылэ вуэмын, таяз арын элькунмылэн нюлэс возёсэз азинтонъя стратегиез кылдоз. Уж кагазын котькинлы адӟиськымон ужрадъёс луозы. Нырысетӥ вамыш лэсьтэмын ни. Элькунлэн тӧроез Санкт-Петербургысь вузкаронъя калыккуспо биржаен тупанкыл гожтӥз. Со Удмуртиысь бадӟым предприятиослы нюлэсэз но солэсь продукциез вузаны юрттоз. Биржа и торговля лесом на бирже — это максимально открытый формат работы. Никто не сможет обвинить министра, значит, нашего или председателя правительства, или кого-либо, что кому-то дали там для своих пониженной цене и прочее. Вот только что мы проговорили с руководством биржи, что сегодня уже даже состоялись сделки первые по приличной цене. Ижкарын ужзэ мытэм «Нюлэс» форум азьланьтӥськоз Хабаровскын, сое кӧня ке округъёсы люкизы. Нош огъяса Москваын йылпумъяськоз. Нош форумлэн нырысетӥ нуналаз нюлэс возёсын ужасьёс МЧС-эн ӵош учениосы пыриськизы. Можга ёросын нюлэс тылпуэз кысонъя дышетсконъёс ортчизы. Сценария Ныша гурт дорысь тэль ӝуаны кутскиз. Гуртлы но отын улӥсь калыклы кышкытлык кылдэмын. Тылпуэз кысонэ вань тӥрлык арбериос кутӥсько: машинаос, огнетушительёс, ӝог вуэ бадӟым техника. Тылпу кысӥсьёслэн юрттӥсьсы — пилоттэк лобась аппарат. Сое элькунамы нырысь арзэ гинэ уг куто ни. Туэ эшшо выль сӧзнэт — видеокамераез кутыны малпамын. Со уй но нунал нюлэс ваньбурез чакласа возёз. Учениосын шараязы: Удмуртия тылпу потон ласянь кышкыт вакытлы дась. Элькун бюджетын со понна 240 миллион манет чакламын. Берло аръёсы Удмуртиысь нюлэсъёсын бадӟым тылпуос ӧй вал. Мимала 3 гектар пала тэль тылпуын арам луиз. Южтолэзь кутсконысен шаерамы урмон висёнэн герӟаськем кӧня ке учыр пусъемын. Чер кызьы пӧйшуръёс, озьы гурт пудо пӧлын вӧлме. Озьы Вотка ёросын одӥгаз хозяйствоын урмон висёнэн кочышсы черлам. Грах ёросын кык учырын висёнэз нуллӥсь ӟичыос шараямын. Озьы ик пӧйшур кутэмын Сьӧлтаын. Ватсалоно, ӵемгес шедё урмонэз нуллӥсь кыр пӧйшуръёс, со 60 процентэз учыръёс. Нош 36 процентаз учыръёсы кочышъёс но пуныос. Ветеринария служба тодэ вайтэ: урмонэз эмъяны уг луы, солэсь вӧлмемзэ уретыны юртто алон ужъёс гинэ. Тулыс бусы ужъёслы дасяськонлэсь мынэмзэ эскерозы Кун Кенешлэн сессияз. Депутатъёс азьын ивортон лэсьтоз элькунысь гурт возёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Ольга Абрамова. Ужпумез парламентлэн сессияз ӝутыны муг луиз гурт удысын кылдэм югдур. Йӧллы дунъёс усемен гуртъёс сюлмаськемзэс вераны кутскизы. Тулыс бусы ужъёсты дыраз ортчытыны уз быгатэ шуыса. Соин валче элькун коньдэтысь ватсаса юрттэт висъямын вал. Али дасяськон ужъёс мыно вань ёросъёсын. Ог 90 процентэз техника тупатъямын-выльдэмын. Ижкарын «Донорская весна» акци ортчиз. Вазь ӵукна ик вир басьтонъя элькун станцие школаын дышетскисьёс, студентъёс люкаськыны кутскизы. Таиз ужрад волонтёрлэн ареныз герӟамын вал. Соин ик тросгес лыктӥзы ӟеч уж лэсьтыны мылкыд карисьёс. Акциын 20 литр вир люкамын вал. Со ӟеч уж гинэ ӧвӧл, эмчиослэн верамзыя, со тазалыклы но пайдаё луэ. Нырысь ик иммунитет юнма. Собере вир басьтон понна эскеронъёс пыр потоно. Лыктэм мурт татын ик тодыны быгатэ тазалыкез сярысь. Таиз акциын люкам вир операцилы дасяськись муртъёслы, авариосын сӧсыр луэмъёслы, нуны ваёно нылкышноослы лэзьыны кутӥськоз. Таӵе акциос выль доноръёсты кыскон понна сӥзьыл но ортчылоз. Тужгес но возьмало 30 аресозь егитъёсты. Соослэн вирзы ӟечлыкогес, шуо ӧнерчиос. Ульчаын лымы-а, зор-кот-а, та удысысь ӧнерчиос нуналысь нуналэ тыршо калыклэсь лулчеберетсэ узырмытон, котырысь улонмес чебергес карон понна. 25-тӥ южтолэзь культура удысын ужасьёслэн ӧнер нуналзы. Элькун кивалтэтлэн «Признание» премиеныз лулчеберет удысысь вить адями данъямын. Али со залысен тулкымъяськыса учке сцена вылысь артистъёс шоры. Нош ӵапак аслаз сюлмаськеменыз 10 ар талэсь азьло Алнаш ёросысь Ыркагуртын кылдытэмын вал фольклор кырӟанъя «Выль ӟардон» коллектив. Солэн нимыз туннэ Россиын но кунгож сьӧрысь учкисьёслы тодмо ини. Ноку малпамтэ вормон та, шуэ ансамбльлэн кивалтӥсез Анна Александрова. Быдэс улонзэ со вузкарон удысын тыршиз, нош мылкыдыз культура удысын поръя. Вашкала кырӟанъёсты быдэстэмзы нылкышно ансамблез ик калыке поттӥз. Со данъет понна гинэ уд ужаськы кадь, калыклы кельшыны турттӥськод, калыклэсь мылкыдзэ ӝутыны турттӥськод, сэре калык ачиз дунъя, данъя ини. Но малпантэм шорысь та кузьым мон паймемын, кызьы сое милемлы сётӥллям но, кызьы сыӵе сӥлы кариллям. Али «Выль ӟардон» коллектив кунгож сьӧры потыны дасяське, но туннэ нуналлы одӥг копейкамы но ӧвӧл на, шуэ кивалтӥсь. Зэм, культура удыс ноку но бусьтыр коньдон пӧлын ӧз пыласькы. Нош ӵапак котькудӥзлэн мылысь-кыдысь тыршемез котырысь улонмес эшшо но яркытгес, чебергес, узыргес карыны юрттэ. Озьы залысь калык султыса пумитаз эшшо одӥгзэ дано улосчимес. Ортчем арняе гинэ со 75 арессэ пусйиз. Тау ваньмыз понна. Туж шумпотӥсько асьмелэн пумиськеммылы. Сыӵе шуныт, небыт кылъёс верамын. Мон сое уг вунэты. Няньын гинэ адямилэн кӧтыз уг тыры. Ӵапак кунмылэн узыр лулчеберетэз вань удысъёсты огазея, чеберлыкез дунъяны дышетэ. Культура удыс али 10 сюрслэсь ятыр улосчиосмес огазея. Валентина Русаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ гуртъёсысь 30 культура юртъёс выльдэмын луозы. Сыӵе луонлык сётэ «Гуртысь лулчеберетъя юрт» нимо федерал ӵектос. Со понна улосмылы 36 миллион манетлэсь ятыр уксё висъямын. Коньдон котькуд ёросэ вуоз, 1 миллион басьтоз Дэбес ёрос. Та дырлы тодмо ни, дэбесъёс выльдозы Пыктыдур гуртысь лулчеберетъя юртсэс. Со вить ар ужа ни ӟуч культура центр инлыкен. Отысь ӧнерчиос ёросысь гинэ ӧвӧл, быдэс Удмуртиысь, палэнысь но куноосты пумитало. Одӥгез яркытэз — «Играй, гармонь» калыккуспо фестиваль. Сояз аре вот милям тоже луоз со «Играй, гармонь», ведь, но дынямы лыктыло тань всякой студентъёс, пиналъёс, ми ортчытӥськом соосын туръёс, ведь. А тазь ми али гожъяськом, малпаськом лэсьтыны «Русская свадьба». Сыӵе, тань, например, милям Дэбесын регистрация луоз ке, мыно тань по асфальту лыдъян выжъёсты, и дынямы пӧй пыралозы, и ми соослы обряд возьматом. Куноосты пумитаны таӵе культура юртын зэмзэ ик умой ӧвӧл. Вошъяно выжъёсты, укноосты, борддоръёс но кулэ каро выльдонэз. Со понна 700 сюрс манет вуоз шуыса оскытӥзы ни ёрос кивалтӥсьёссы. Мылкыдъёссы шумпотонэн тырмемын туннэ Сюрногуртысь культура юртын ужасьёслэн. Соослэсь клубзэс выльдӥзы миым. Татын ми котьма-котьма лэсьтӥськом. Егитъёслы бен в основном дискотекаос. Быдэс ёросысьтымы егитъёс люкасько, лыкто Кезский районысь, лыкто Игринский районысь. И туж та милям дискозалмы туж ик яра. Мыным та потэ самой шулдыр инты быдэс районамы. Таӵе ик паймымон шулдыр интыос шаерамы миым 20 гуртъёсысь культура юртъёсын кылдӥзы. Гуртын улӥсьёс понна таӵе проект ӟеч юрттэт. Миым элькунмы федерациысь 31 миллион манет басьтӥз. Культура юртъёсыз текущий ремонт лэсьтыны и инструментъёс, костюмъёс, оборудование басьтон понна, на улучшение материально-технической базы. Мон валамъя, со туж бадӟым сыӵе юрттэт луиз. Туэ нош ик коньдон уже вуэмын ни татчы, Удмуртие. Туэ 36 миллион висъяське. Туэ со коньдонлы 30 гуртъёсысь клубъёс выльдӥськозы. Туннэ нуналлы соос ваньмыз ик тодмо ни, гужемлы матэгес лэсьтӥськон ужъёс кутскозы. Елена Плотникова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт йӧскалык театр дасяське учкисьёс азе выль ужзэ поттыны. Анатолий Григорьевлэн «Сардан» пьесаезъя пуктэм спектакль. Тодмо удмурт драматург комедия жанр пыр эскере туала улонын кылдӥсь учыръёсты но адямиослэсь со учыръёсын асьсэды воземзы, кызьы воземзы. Спектаклез пуктӥз Алексей Ложкин. Штани гуртысь Лодыга Семон асьсэ гуртын ик тымет возе. Нокинлы но уксё тырытэк отын чорыганы уг яра. Нош одӥг пол татчы вуэ прокуратураын ужась. Вакчияк верано ке, Штани гуртын ортчись учыръёс озьы-а, тазьы-а, но герӟаськемын Лодыга Семонэн, пьесалэн валтӥсь героеныз. Сардан но герӟаськемын та адямиен, ас вакытаз Лодыга Семон йӧнатскемын отын. Но та тодмет гинэ валтӥсь геройлэсь сямзэ уг возьматы, со усьтӥське солэн семьяеныз но гурт калыкен кусыпъёсыз пыр. Семон, милем банан кулэ! Ми али ум вазиське, ужмес быдтӥд ке, ворттыло городэ. Соку ӝоггес ужалэ. Кыӵе мон бизнесмен же. Огшоры куанер, удмурт дэремен. В общем, мон озьы валай, что мынам картэ жмот. Ваньзылы уксё сётъя, кин лыктэ, ваньзылы сётэ спонсор. Нош кышноезлы жаля. Геройёслэн улэмзы, ваче кусыпъёссы, улон шоры учконъёссы возьмато туала улонлэсь шекъёссэ. Учкись амалтэк ачиз но Сарданэ сюре кадь. Йыръёссы гинэ ӧвӧл, мон малпасал, сыӵе улон маркеосыз но сыӵе Сарданын кадьгес. Соин ик малпасько, улонэн со кызьы ке но герӟаськемын. Ӵок пызись тудву выллем ик, аръёслы кошко озьы ик. Жанрезъя пьеса крезьгуро комедия. Спектакльын трос кырӟанъёс чузъясько. Соослы крезьгур гожтӥз Антон Васильев, нош кылбуръёссэ ачиз драматург. Кылбуръёссэ мон ачим гожтӥ, малы ке шуоно, мон сяна пьесаез уг тоды умой, кызьы кулэ, озьы ик мон гожтӥ, тырши. Кылбурчи ӧвӧл ке но, пӧрмиз кадь. Удмурт театрлэсь выль ужзэ дунъязы нимысьтыз ӧтем адямиос, культура но искусство удысын дышетскисьёс но ужасьёс. Матысь дыре премьераез учкозы вань мылкыд карисьёс. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Галина Кулакова нимо спорт огъетын Тамара Тихоновалэн кузьымез понна элькун ӵошатсконъёс ортчизы. 600-лэсь ятыр пиналъёс куасъёс вылын вожвылъяськизы. Вормисьёс луизы Можга ёросысь Анна Грекова, Екатерина Балубанова, Кез ёросысь Виктор Иванов, Завьяловысь Виктор Чернов. Ӵошатсконъёс 2000-тӥ аръёслэн кутсконысенызы ортчо. Котьку сямен, туэ но вожвылъяськон кык группаосъя мынӥз. Стартэ потӥзы 13 но солэсь пичи аресъемъёс, озьы ик 14–15 аресъем егитъёс. Соос ортчизы кык, куинь но вить иськемъёсты. Ужрад котьку сямен бадӟым праздниклы пӧрмиз. Радъясьёслэн верамзыя, со спортъя кизилиосты кенжытыны юрттэ. Туэ туж шумпотӥсько, милям первенство Россиын бадӟымъёсыз но, юноши, девушки и пичиосыз но вормизы первенство России. И тӥни та ӵошатсконъёс луэ кадь, мыным потэ, самый первый этап командае сюрыны сборной республики. Ну и шумпотӥсько, что туж трос куасэн заниматься карисько. Туннэ иворъёсмы ваньмыз. Пумиськом ӵуказе, ӟеч луэ.